mwancho murigereria Ogusi Voice igongo kwaregania senchira ya bene elinde nkomanyigo rie channel yetu achakirenya ya Ogusi Voice ncheri tangani nkoro kwa MC Dudus no lyo yomo obereka gukora se channel ya Inka TV asege kegetambe twakorere emegane menge kwabeire oibo gusiroko nene ayebuno murigereria asenga kientambe mbiye mono asengencho yokumbwati asegeka Inka TV na rueto asengencho yichi sababu ibere isato na inde Inka TV ne ronda tebenga nere channel enyiboli na nigona na cheki na kyo kore video ye na gukumanyinga na ruete Inka TV na inde nche tinde tiko tebanga na sobo be kolende na sengencho yobo manyina experience kelina eteire yagerire bono nga tiga nsoya se channel yenya eyera be yobwasioku era twaro boitongo no boene bwekerengo kiguru ikera indeed ayebuno murigereria kwabeire oibugo siroko na semegano twabeire ko togokora especially asemegano elia ebwate human interest bono iga channel yenya ya Ogusi Voice nigo era chikoba buna neriogi ryo mugusi iye bwatraneti account ya Kisii account ya Nyamira na mugusi onde bwensi olio rabe imena isiko yense ya Kenya no nyino rogongo rwa Gusii anene mono mbakere mbiya mono sana abagusi abo baraba Kenya bari isiko ya Kenya asengenje mwabeira abugo siroko nene asemegano tuwabeire togokora asige kegetambe especially yinche MC Dudus na abeire nkoba busibwe kamera gokora asengenje yoko enekia ngango konya tura abantu baitu kende ngeli ya salekire mono na bobono tugo chakabuya na inde tokine tutachengasi step yemo ya kabire ya gatatu wikana inde toikeigoro ekerenge kenenkilinga ki mbwasio kitura atwale mboena kitura atwale nga kitore gena nangana egento nchinale gocha gusabankilinga na ende totwara obwegenu boli bolia Inka TV tugakoranera senga kientambe lakini buno monto onde bwensi okore gento nabo okorengeri kwao no gukagera kwao okora onchoke kobe buno tarengerereti ekyonkeri kobo mwali bubugima nabona inde okoirana ochaka sinchira ya bene Inka TV ekaba bune mada bono nabongwa ko kwa eli rasmi rero nagotebanga tuachakire channel yenya kegima kalinche buweka ne team iyo turabe togosira na sinchira ya bene elikone kinge channel yengo kolere buya nagokonya abantu baitu ntobe consistent asoko beke megano elieganerie yerabe human interest stories ntokole megano yobo chenu use health stories ntobe tokoligereria siasa political stories na boy gontoligerera nonyene chiko soli sports asingi joko ene kinga ayibuno murigereria nkonyororo bwaita bwabene kurwa semiganiye turabe togokora biye mona asingi ncho oro murigereria omwegenwa bono iga twachakire sabali egento naro cyo kusaba mwanchu murigereria nkilinga ogende origereria bwa se channel ya onse elingi neraro onyale koba goko share na hindo onyale koba goko like o subscribe obe member elinde ka to abe komoga nunde bwensi onyale koba gokwerorera nabera toke tuachire kenyoro kyao nabera toke tuachire angene kenyoro kyao nabera toke tuakorera omugano bumusani yo naliyo nayo ramanye elinde twensi toko nyala koba togokonya na senchira ya bene kigima asebiro bunebi inchebuna MC Dudus nerule boikiranu elikone kinga gokoletera tole emegano yonsi yerabe ke gokorekana kuro chinsemo au chirongo rwa Gusii imeyense yito ya Kenya nonye nisiko yense kolengana no konyara waito gusokora mbali waito buna koraike
tosira asenchira ya bene asugo subscribe oko like na boigo share imiganiri turanyare koba tokobeka abu na bokurigerina na sekengerekere kunaiga aya like subscribe kabe member elindekera tokobeka muganonde bwensi nali nayo kwenyora kulime tubwaterane buno mugusi tosuke bosyo igasili tukulia lero na akire bye bye Asinka TV na atebire karibu sana na welcome Gusii Voice oyo no mwana moke nimenye tumurigereria ayebuno muntu nabora twara mogoko omonene sana ekero ora iburo mwana ochake kolera buya asenchira ya bene na kumutatira akine kubwabuna ekerera abe komogokera umwana buomo amati na omogokera no mwanche lakini to kumwansha buno ekero rancho yo uri koiboire Inka TV mbiye mono kwa malezi mema wono tuwasoire ase channel hito ya Gusii Voice astura betoko kole megano asenchira ya bene kigima nganchire nkwareganie una MC Dudus togenda monaye guika omwelyo mwancho motegereri no mwancho murigereria ase biro bitabe bitambe mineti gotebanga bwangoiga ntochake gokoretere megano asenchira ya bene kigima ntobinye binyorogo etagoeta ntosengekie asinginchi yokumanyanga ingi kegenderete bali turanyore babwate okwenyarogoke bali beretoke babwate mechando ntobasiore na kubarete nde twensia motubarore ase turanyare ko bakonya tubakonya sinchira ya bene ne yobwegenwa konyo yo mino karoche na tebe mbiye mono naye noseseniwe karibu sana Gusii Voice nkoro kwa MC Dudus.